الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакхе хьош хилла волуш, цуьнан сахьаби хилла-кх Саубан бохуш, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Саубан вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дукха везаш къонах хилла иза. Цуьнах ваьлла Ӏалуш ца хилла иза. Цхьа жимма цуьнах ваьлла шен хан яьлча, и собар кхачош хилла цунна. Цхьана дийнахь Саубан, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элча волчу чу веана, шена тӀера бос хийцабелла а волуш, юьхь тӀе хьаьжча, гӀайгӀане вуй гуш волуш. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина-кх цуьнга: «ما غير لونك؟» аьлла. Оцу хьан юьхь тӀера бос хийцинарг хӀун ду хӀай, Саубан, аьлла. Саубанас аьлла-кх: «يا رسول الله، ما بي مرض ولا وجع». ХӀай Делан элча, со цомгуш вац хьуна, я хӀумма лозуш вац хьуна. «غير أني إذا لم أرك استوحشت وحشة شديدة». Делахь а хьо ца гуш сан жимма хан яьлча, чӀогӀа цхьа ша висина стаг муха хуьлу гуттара гӀайгӀане, оцу кепара гӀайгӀане хуьлу ша, со сой висина хета суна. «ثم ذكرت الآخرة فأخاف ألا أراك فيها». Цул тӀаьхьа эхарт дагадогӀу суна, и дагадеъча, суна хьо эхартахь ца гарна кхерало со. «فإنك ترفع مع النبيين», хӀунда аьлча хьо пайхамаршца АллахӀ Ӏазза ва Джалла ялсаманехь лакхара даржанга хьалаваккхар волуш ма ву хьо. Амма ша ялсаман чу вахча а, ша хьан ялсаманехь долчу даржанал лахара даржангахь хир ма ву ша. ТӀаккха цул тӀаьхьа аьлла-кх цо, тӀаккха хьо ца гарна кхоьру ша аьлла. Я ша ялсамане ца гӀахь, «فلا أراك أبدا», суна хьо цкъа а гур ма вац, хӀай Делан элча, аьлла. ТӀаккха Саубан хьокъехь доьссина дара боху хӀара аят, Суратун-Ниса чохь, 69-гӀа аят. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». АллахӀан Ӏазза ва Джалла, цуьнан элчанна муьтӀахь хилла берш, АллахӀа шайн ниӀмат деллачу пайхамаршца, бакълуьйш хилла болчаьрца, шахӀидашца, иштта дикачу нахаца хир бу уьш, мел дика накъостий бу уьш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна вай пайхамаршца, авлияашца ялсаманехь хила лууш делахь, хӀоттийна бехкам бу хӀара. Вай АллахӀан муьтӀахь хилар, цуьнан элчанна муьтӀахь хилар. АллахӀан муьтӀахь хилар бохург хӀун ду? Дала вайна омар динарг вай кхочушдар, цо нехьи динчунна вай гена довлар. Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилар бохург хӀун ду? Цо вайна битина болу нисса некъ буй шен суннатан некъ. Оцу некъаца вай нисса дӀадаха дезаш хилар, я аьтту агӀо, я аьрру агӀо дӀай-схьай ца хьийзаш. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна омар динарг, я цо ша лелийнарг, я шайн цхьана сахьабичо дина долу хӀуманна цо мукъарло динарг, иза цуьнан суннат ду, оцу тӀехь вай латта дезаш ду, нагахь санна вай Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь ду бахахь вай. «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна деанарг иза хьаоьцийла аша, амма цо нехьи динарг, оцунна гена довлийла шу, иза Ӏаддуьтийла аша, кхачам бе оцунна тӀехь, шуна оьшуш дац шуна иза. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Ахьа ала, я Мухьаммад, цаьрга, нагахь санна шу АллахӀ шайна дукха веза бохуш дуй, «فاتبعوني», суна тӀаьхьадаза ала цаьрга, «يحببكم الله», тӀаккха АллахӀана дукха дезар ду шу. Амма тахана вайна гуш дерг хӀун ду цхьаболу бидӀат охӀлано лелош дерг? Шайна авлияаш дукха беза, я эхартахь авлияашца шаьш хир ду бохуш болу. Уьш ша нисса бӀостанехь бу вай элчан суннатана, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Ӏазза ва Джалла дина долу омарана нисса бӀостанехь карабо хьуна уьш. ХӀара суна дага хӀунда деанера хьуна аьлча, дуккха а йоцуш цхьа видео гинера суна, оцу видео тӀехь цхьа стаг дӀаволла боьдуш цхьа нах бу, барам эцна. Оцу видео тӀехь, субхьаналлахӀ, мел дукха АллахӀана Ӏеса хилар ду церан. ЦӀе далахь бидӀат ду цара лелош. Ай, барам эцна боьдучу хенахь азнаш ийдар, зуькар деш. ТӀаккха тахана муьлхха имам ШафиӀи, фикъхӀ Ӏамош болу мутаӀелимашна девзаш жайна ду иза, хӀорамма доьшуш ду цара иза, фикъхӀул манхӀажи олуш. Оцу тӀехь жайна яздина волчу Мустафа БугӀас хьахош цхьа дакъа ду, Бабул Джаназа аьлла. Стаг веллачу хенахь иза дӀаверзавар дуьйцуш долу дакъа. Оцу юккъехь хьахдо цо бидӀул джаназа аьлла. Стаг веллачу хенахь наха лелош долу бидӀаташ. Оцу юккъера ду, цо хьахочунах, и стаг дӀаволла вуьгучу хенахь, и барам айина вуьгучу хенахь, Азнаш ийдара, хуьлийла иза Къуръан доьшуш, хуьлийла иза АллахӀ хьехавеш, и азнаш ийдара бидӀат ду аьлла хьахош ду цо. Иза ца хууш бац тахана и бидӀаташ лелош болу нах, я царна гонахьа болу, деш бу бохуш берш. ТӀаккха и доцург оцу видео тӀехь, стаг дин чуьра аравоккхуш волу хӀуманаш ду цара лелош. Ай, шайн устаза шайна орца волуш хьахош ду цара оцу тӀехь, шайн устазан карг дӀалуш бу-кх цара оцу велла волу стеган болх а, шайн болх а. Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀе бен карахь, АллахӀе бен ницкъ ца кхочуш долу хӀума ду иза. СубхьаналлахӀ, шу тахана оцу видео тӀе хьагучу хенахь и стаг велла и стаг. ХӀо дуьненахь шайн долу дахар чекхдаьлла цунна. ХӀо дуьненахь ша даьккхинарг даьккхина ваьлла иза. Шу и стаг АллахӀан дуьхьал новкъа воккхуш ду шу иза. ТӀаккха муха новкъа воккхуш ву аша иза? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан нийса бӀостанехьа. АллахӀан Ӏазза ва Джалла, цунна Ӏибадат даргахь цунца декъашхо веш. ВаллахӀи, гича ойла йо-кх и нах, субхьаналлахӀ, хьекъале хӀунда ца хуьлу техьа уьш аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и воцург хьуна гӀо дан цхьа а вац, и воцург хьуна орца вала цхьа а вац. ТӀаккха хьо хьаьнгара орца дезаш ву? Муьлхха хьекъал долчу стагана хаьа, муьлхха цхьа жимма дин девзаш волчу стагана хаьа, аша дуьйцург и йоккха харцо ю я стаг дӀавоьллинчу хенахь устаз цунна каш чу а хиъна, цунна меттана цо жоьпаш лур ду бохуш. СубхьаналлахӀ, вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь цуьнга хӀун боху? АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: «Къул иннама адӀу Рабби ва ла ушрику бихи ахьада». Ахьа ала, я Мухьаммад, со АллахӀе, цхьаьнгге АллахӀе кхойкхуш ву, цунна Ӏибадат даргахь цунца декъашхо веш вац со. «Къул инни ла амлику лакум дарран ва ла рашада», ахьа ала, со шуна, тӀаккха шуна цхьа зе дан ницкъ кхочуш вац, я шу нийсонна тӀе нисдан ницкъ кхочуш вац. Сан карахь хӀумма дац, ала цаьрга, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. «Къул инни лан юджирани миналлахӀи ахьадун ва лан аджида мин дунихӀи мультахьада». Ахьа ала, со АллахӀан Ӏеса хилахь, АллахӀан Ӏазапах со кӀелхьарваккха цхьа а вац, шена тӀетовжа АллахӀ бен суна цхьа а вац, суна орца вала АллахӀ бен кхин цхьа а вац, ала ахь, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма аша тахана лелориг хӀун ду? Тахана, субхьаналлахӀ, аша лелориг вай Элча волу заман чохь хилла болу оцу мушрик наха, цара а цхьаьна ца лелийнарг ма ду иза. Тахана АллахӀе бен ницкъ ца кхочуш долу хӀума АллахӀе халкъана дӀалуш ма ду аша. Вай Элча волу заман чохь хилла болу мушрик нахе хаьттинчу хенахь: «Къул ман ярзукъукум минас-самаи вал ард, амман ямлику ас-самъа вал абсар, ва ман юхриджул хьайя минал маййити ва юхриджул маййита минал хьайй, ва ман юдаббирул амр». Ахьа ала цаьрга, мила ву шуна рицкъ луш верг лаьттан тӀера, тӀаккха стигалара? Мила ву шен карахь дерг хазар, гар? Мила ву елла хӀуманна чуьра дийнарг арайоккхуш, дийна хӀуманна чуьра елларг арайоккхуш? Хьенан карахь ду ша долу белхаш аьлла цаьрга хаьттича, АллахӀ ву ма олура оцу мушрик наха а цхьаьна: «Факъул, афала таттакъун?» Ахьа ала цаьрга, тӀаккха шу АллахӀах ца кхоьру? Йоккха цхьана АллахӀана хӀунда ца дерзадо аша шайн Ӏибадат? ТӀаккха, субхьаналлахӀ, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта аьлла-кх шайна, шен сахьабашка, шайна тӀаьхьабезаш болу: «Я айюхӀаннас», аьлла, хӀай нах, аьлла, «Ӏалайкум битакъвакум». АллахӀах кхералаш. АллахӀах кхоьруш хилалаш, «ва ла ястахӀвияннакуму шшайтӀан». ШайтӀано Ӏеха ма дойла шу. ШайтӀано шу шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа ма дуьйзийтийла. АллахӀа тӀаккха шаьш лардар дехалаш оцу шайтӀанна тӀаьхьадазарх. «Ана Мухьаммадун ибну ӀабдуллахӀ», со Мухьаммад ву, ӀабдуллахӀи кӀант. «Ва ана ӀабдуллахӀи ва расулухӀу», со АллахӀи лай ву, цуьнан элча ву. «ВаллахӀи», аьлла-кх цо, «ма ухьиббу ан тарфаӀуни фавкъа манзилати». ВаллахӀи, суна лаа ма ца лаьа, валлахӀи, суна деза ма ца деза, аша со хьалаайвар АллахӀ Ӏазза ва Джалла суна елла йолчу меттигал а. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша элча волушехь, шена тӀаьхьабезаш хилла болу сахьабашка беш кхайкхам бу иза. Тахана вайна а догӀуш ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена белла болу меттигал хьала ма айаве бохуш хилча, тӀаккха кхиболу Аллахьи лайш, Аллахьи тӀаккха кхоллама, уьш муха хьалаийбийр бу аша, царна Аллахь Ӏазза ва Джалла делла долчу даржанал а лакха? Аллахьи бен ницкъ ца кхочуш долу хӀума аша муха лур бу и ницкъ Аллахьи халкъана? Цхьа жимма Аллахах ца кхоьру техьа вай? وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.